Zamura volume bea. Juruwe. Yaga. Subirama. Juruwe. 1, 2, 1, 2, 3. Reka turimbane gutyo twese. Akirindirimo mwami wanje ikubere mubavu. Reka numva amajwi yanyu. Akirindirimo mwami bahumugisha mwami wanje. Oh, hallelujah. Subiremo kandi. Akirindirimo mwami wanje subiramo irindi rimwe kandi. Akirindirimo mwami wanje amashini mundu kuri Yesu. Haleluya. Oh, himbazwa Yesu. Urakoze mwami Yesu kutugiriye neza. Reka turimbe indirimbo twakira umuvuga butumwa. Yagakisa yangenye shibaraga sikamiwe ijuru ryambere ihembe yagakisa. Haleluya. Yangenye shibaraga sikamiwe ijuru
turasubiramo rimwe, titwakira umuvuga butumwa tudasubiyemo rimwe. Ukomeze ukoreho. Fata mugenzi wawe ikiganza umuhagurutse, hadasigaye n'umuntu n'umwe keretse utabishoboye. Mufate ikiganza umuhagurutse, ahaguruke. Imana yaduhaye igiterane cyiza. Imana ikwiriye gukora ikintu gisha kuri uyu musozi no muri kino gihugu. Tugiye gusubiramo tuvuga ngo ijuru ryambereye ihembe ry'agakiza. Niturangiza tuvuga ngo ijuru ritegeke, hanyuma tubyine twishimira Imana. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Ijuru ryambereye ihembe ry'agakiza. Tuzamura ibiganza. Ijuru ryatubereye ihembe ry'agakiza. Kandi abantu ba hano mufite amashimwe, Imana yabagiriye neza. Ngaha muzamura ibiganza, hanyuma tuvuge ngo ijuru we tegeka. Niturangiza twese tuzamuke twiterere, ariko murabanza murimbe mwenyine ngo shima. Juru we zamura volume beya. Juru we yaga subiramo. Juru we 1 2 1 2 yatambuka. Ihozagara naze subira turimbe ngo refera yatanga. Niwe dukunda gukorana cyane nk'abaririmbyi iyo habaye ibiterane by'abayumbi. Hari indirimbo twaririmbye cyangwa ubivuga ngo mbego kunagira haleluya. Abantu mugihagaze ngiye kubongeraho ku minota yanje, ariko nsabe umuntu wese uri muri iki cyicaro ubishoboye ahaguruke. Hanyuma ndongera mbasabe ikindi kimwe, nimumara guhaguruka mwese abadafite ikibazo cyo tuma badashobora guhaguruka, wumva afite imbaraga zo muhagurutsa ahagara. Hanyuma bihozaga nagaruke mu gisirimba. Abantu ba hano basirimbye bahaye bashima Imana, bibuka iby'Imana yakoze. Hari ukuntu byongeye, hari aho byageze, nuko tugiye gusubira kwitera ahantu uri. Niba wiremerereye cyane ube nk'uwiterera buke, wisheganye uvuge ngo Mana ndarekonesa ibyo wakoze, ndabyibuka ibyo wakoze Mana.
uko byari kuba bimeze. Ndabyibuka ibyo wakoze ma, nuko ubivuga bivuye ku mutima, wisheganye gato bivuye ku mutima. Duhimbaza Imana tuyishime kuri iryo shimwe rikomeye. Mbega we kunagira neza mazina namwita mbega we kunagira neza turirimba gutyo twese mazina namwita mbega natangaye mukiza mazina namwita mbega we natangaye mukiza twese Reka Bonfils atange haleluya hanyuma subire twitere. ufite za mikoro unyikirize Bwana Yesu asifiwe. Prima. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuzamuri cyubahiro cy'Imana. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Tugomba gutarama Imana ikabimenya ko twataramye, abantu bakamenya ko twataramye, na Satani akamenya ko twataramye. Tugomba kuguma hagati. Tuzamuri cyubahiro cy'Imana. Hallelujah. Turebe ko tutugira. Werekeza amaboko iri hepfo. Hallelujah. Haleluya. Iri hepfo. Twese twerekeza amaboko iri hepfo. oh haleluya Werekeza amaboko iri hepfo. Tuzamure ibintu. mbega we Tugandiriye twese. Turabe inyuma twese. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Dusenye imisozi ku bw'itegeko ry'umugambi w'imbaraga z'Imana. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Tugandiriye twese. Imana ihimbazwe. Pewa sifa Yesu. Igomba gutarama, igomba bikamenya ko twataramye. Igomba bakamenya ko twataramye. Tuzamure icyubahiro cy'Imana. Imana ibahe umugisha.